Talofa o lea ua tatou feiloai logatonu o lenei vaiaso, alo maia ua tala mai Samoa. E muamua atu i tatou tala, o lea ua faailoa se faamanatu ma se tuualalo mai le Matagaluega o Leoleo e tauala mai se pepa o faamatalaga i le mamalu o le atunuu o se solitulafono lou faaleagaina lea o so o se aseta a le Malo. I le pepa o faamatalaga lea o lo o maua ai o se tasi o fale lea o lo o fausia i ina i le malae fatu, lea o lo o faaaogaina e le malu tele o le atunuu mo faigamalologa aemaise foi o tafaoga lea ua faaleagaina ma o lo o tausailia e le Matagaluega o Leoleo se tasi o maua ai se faamatalaga o lea vaega. Na faaalia se tasi o tinā e pei ona maua i le taeao nei e le i finagalo e talanoa i le mea pueanta. O le faalavelave lea na tulai mai e pei ona molimauina i le faaiuga o lenei vaiaso nisi o talavou sa faatino ai le latou taumafa ava po o le inugapia i lea fale seia oo ai lava ina o latou faaleagaina vaega ia. Le mafuaaga lea o le faaleagaina o le fale lenei. O fale nei e pei ona fausia i le masina o Me i le tausaga lenei ma le faamoemoega e pei ona faatino ai e le Komiti o Tapenaga o le Tutoatasi, lea sa faamanatuina ai le 64 tausaga talu ona tutoatasi Samoa mo le faamatagofieina e le gata o le maimoa tagata tafafao maimoa mai fafo aemaise o le faaaogaina e lo tatou atunuu mo faigamalologa ma tafaoga. Peitai ane, o lea ua faaalia i le pepa o faamatalaga le faaleagaina e nisi o talavou po o taulelea o le tatou atunuu. Ua tuualalo mai le Matagaluega, o so o se tasi na te silafia ia se faamatalaga e ao ona faaoo ma faailoa atu le Matagaluega, ae o lo o mataitu ma faasolo i ai suesuega a le Matagaluega mo le sailia lea o i latou na faia nei gaoioiga faasolitulafono o le faaleagaina lea o aseta a le atunuu. I nisi o tatou tala, o le soifuaga atoa o le Afioga Toleafoa Tony Hing, o se tamalii sa tautua i le silia ma le 20 tausaga i totonu o Niu Sila. I le maea ai o lea tautua ona toe taliu mai ai lea i Samoa ma faatino ai lana pisinisi o le fale toleni lea o lo o oo mai lava i le taimi lenei atoa ai ma le kamupani po o le auaunaga sikulati. O se auiliiliga lenei o lenei tala. 61 na ou alu ai i Niu Sila, 19 ou tausaga. Oh, okay. Ou alu loa lea, ou te fia alu i le army a Niu Sila. Ia o latou ae fai mai seiloga ou te 21. Oh. Ia, a o lea ou te fiafia i mea tau security mea faapena, mea tau physical. Ia ua faasalalau loa le avanoa o VIP security. I Niu Sila. Ia o apply ai loa la ia, maua ai loa lou avanoa. Ia ou faigaluega ai loa la ia mo le 20 tausaga. Oh. Ioe. Se o tagata uma na na omai Niu Sila, tautaua Niu Sila. Na ou vaavaai uma na. Oh. Amata mai le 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 80, lima, e le 90, le 59, 80. Na omai ai ia sau ai Ali Niu Sila i le 80. E omai le fanau a le tupu o Princess Anne ma Prince Charles. Ia ma tagata pepese tautaua o Elton John, o Neil Diamond, Rod Stewart, The Beatles. Ia o tagata uma lava na Sa e galue i le taimi lena i le vaaiga. Vaai ai i le taimi lena. Ia o lea foi la la ou te i ai i le ata tele a Niu Sila. Le pe maua i tilotilo i le ata lea o Sam Neill. Ia la ma te i totonu o ata, tau sleeping dog. Ia, ia, sleeping dog. Ata tele lena Niu Sila. Ia la ma te i ma le Sam Neill. I le ata lena o sleeping dog. Ia pei o le tele lena o lau tautua i Niu Sila. Ia ou foi mai loa i Samoa i le 81. 81. Solo le 81, 82, faavae loa le falekolegi. 82 la lea na fau ai le falekolegi. Fau ai loa le falekolegi. Masalo la, o le fale muamua lea i Samoa atoa. Fale muamua lea i le Pasifika. O le Pasifika. Falekolegi muamua lea i le Pasifika. E. Ia ou sau ai loa la, fai loa le falekolegi, amata i nai tamai tamai fale na ou maua le tupe e fai ai ma mea faapena. Sau fai lau faatoaga kapisi, kukama, maua ai le tupe, fau ai loa nai nai lintu sa amata ai le falekolegi i le taimi lena. Ia sau ai se oo mai le taimi lenei, Ae oo mai loa lea i le 90 fai lau sikulaki. Oh, O faatasi ai la la ea o o sikulaki na ou vaaia ia Saki i le 20 tausaga. Mai le Faamasinoga, o le aso Lua lenei vaiaso na toe valaauina ai ia moliaga faaopoopo o le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, lea e faamauina e pei ona folasia i luma o le Faamasinoga e lima moliaga, e aofia ai moliaga e fa o le faia o tala tau faaleaga, e faaleagaina ai le tamaliiaga o se isi tagata, ma le moliaga e tasi o le faaaogaina le upega tafailagi i se auala faasoesa pe taua i le faa-Peretania o le harassment. E le i mafai ona tulai i luma o le Faamasinoga ia le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ae na faailo e lana loia le Afioga Matthew Lemisio ia se tasi o tusi mai le fomai lea o lo o agai atu i ai ia Tuilaepa mo le faatino o le siaki tau lona soifua maloloina. O le valaauina foi lea o le Faamasinoga na talia ai e le Faamasinoga ia le talosaga a le itu a Tuilaepa mo le suia lea o nisi aiaiga ona o lo o i ai le fuafuaga e fia malaga Tuilaepa Sailele Malielegaoi i atunuu mamao ona o nisi o polokalame tau le soifua maloloina. Ua poloaiina e le Faamasinoga e tatau ona toe taliu mai a o lumanai ai i le aso 6 o le masina o Oketopa lea e toe valaauina ai lenei mataupu. O se talosaga mai le itu a leoleo, nisi o moliaga mai le Ofisa o le Loia Sili lea ua mafua ai ona toe tolopo lenei mataupu. E le mafai ona tuuina mai se tali a Tuilaepa e tusa ai ma lenei mataupu, ae o lo o faaauau foi nisi o moliaga e pei ona tuuina atu ai le tagi muamua a le Afioga i le Taitai o le atunuu faapea foi ia le Minisita o Aoga e tusa ai ma faamatalaga lava po o moliaga o le faia o tala tau faaleaga. I nisi o tatou tala, ua talia e le Kapeneta le tusi faamavae a le Afioga Peseta Noumea, lea e pei ona tuuina atu ma faaauala atu i le Ofisa o Komisi e Pulea Tagata Faigaluega a le Malo. O le Afioga Peseta ua silia ma le 40 tausaga o galue i totonu o le Malo, ma o se tasi foi ua faamauina o lea na amata galue mai le tausaga 1979, lea e pei ona muai galue ai mo le auaunaga o tupe a le atunuu. Mulimuli ane faasee ifo ma galue i le Matagaluega o Vaa i Fafo seia oo mai i le taimi e pei ona faamavae ai. Na toe filifilia ia le Afioga a Peseta Noumea Simi e le Faigamalo Tausi e pei ona tulai mai ai le Afioga i le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa, peitai ane o lea ua faamavae mai lona tofiga ae toe 2 tausaga o lana konekarate. O se tasi o tamalii e masani ona fai ma sui o Samoa i nisi o fonotaga tetele i atunuu mamao, pei ona masani ona malaga ai ia le Afioga a Peseta e fai ma sui o Samoa. Ma le tatou tala mulimuli, ae ua faasafua lava le silasila mamao a le Faigamalo o lo o tu nei le foe i nisi ma le tele o auaunaga mo le manuia o tagata lautele o le atunuu. O le amataga o lenei vaiaso na asia ai e le Afioga i le Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, faapea le Kapeneta ma le Komiti o Atinae ia le auala laupapa i ina i le itumalo o Lepa. O le auala laupapa lea e pei ona matauina e fai si maualalo tele, ma e le o i ai se tulaga saogalemu ma le pe a oo ina leaga suiga o le tau, pe a oo foi ona tatafe ia vaitafe ma lologa ma louloua le tulaga o le tau, e le mafai ona saogalemu mo le feafioai a le mamalu o le atunuu. O le naunautaiga o le Faigamalo o lo latou fia iloa lea vaega e ao ona ave i ai le faamuamua ina ia mafai ona tali atu i le tulaga o manaoga moomia e le mamalu o le atunuu. Tele nisi o atinae ua mafai ona faataunuuina i nisi o itumalo eseese i totonu o le atunuu, mafua mai ona o le fesootaiga ma le galulue faipaaga a le Malo o Samoa ma ana paaga po o atunuu ma faalapotopotoga mai atunuu mamao, lea ua mafai ona faafoisia nisi o auaunaga e tali atu ai manaoga o le atunuu. Taualuga le tautoga le auaunaga a le Samoa Entertainment, tatou feiloai i le aso taeao mo se isi faaopoopoga faasoifua ia.